Hello, leitung bup a om Zomi khempeuh le Zomi a it nu le pa, u le nau khat ciat tungah Zomi Innkuan USA media tawh, media min tawh hong hopih masa ing. Kei ka min Joseph Lian Bawi hi. Tu laitak Zomi Innkuan USA media ah tanu ka sep laitak ahi hi. Tuni takin ah Zomi Innkuan USA media panin ah talk show khat hong bawl nuam ung. Tua sungah Zomite khantohna ding ahi zongin ah tu laitak thupiang tuamtuam, leitungah thupiang tuamtuamte le i minamte khantohna ahi zongin ah kikupna tuamtuam, kihona tuamtuam, tua hong nei nuam ung. Tua sungah moderator hong sepsak dingin Pu Go Sawm Khup na cial ing. Tua khit ciangin ah thukupna ahi zongin ah, thugenna tuamtuam ahi zongin ah hong kuppih dingin ah Sia Sian Pu, tua khit ciangin ah Pu Suan Pi, tua khit ciang Pu Dong No, tua khit ciangin ah Doctor Do Khup, ci hi in ah a lem dandan in ah tuni hi danin ah Pu Go Sawm Khup in makaih to in ah thugenna tuamtuam nei to ding hi ung. Hih pen live hi, live hi in ah tu in ah Pu Go Sawm Khup hun a pia pah hi ni, lungdam hi. Lungdam ei, Sia Lian Bawi. Tuni a masa in ah i ZIUS talk show a kipan thei suak i ciangin ah lungdam huai le thangah huai sa ing. En tua khit ciang hi ZIUS talk show hong vaihawm ya lo a, Sia Lian Bawi tungah zong lungdam ci ni. En ZIUS talk show bawlna i ngimna bel mai zongin ah ZIUS kipawlna a lawhcin theih nading zong thupi khat hi hen la, a nihna ah tu laitak a thupiang tuamtuamte Zomi tampi takin i lunglun mah tawh, thu le la, leitung thu hi ta leh, Kawlgam vaigam thu hi ta leh, Zogam thu ahi zongin, Zomi Innkuan USA thu ahi zongin, tua thu tuamtuamte tampi tak om ahih man tuate tawh kisai in a muhna le sandan tuamtuam om in, tuate i kim in ah khinkhai thei ding. I khinkhaina tungtawn in ah thuman le dikna tawh koici bang kalsuan ding hiam cih vai kici a tel sinsen in ah thu le lai a hawm theih nading cih ngimna bul a nihna hi in ah, a thumna ah gam le mi mabante ah mah tawh i kalsuan khopnate ah i ma kiton dingin, hia thumanna le diktatna siksan in ah, tu laitak a thupiangte pen i muhdan a tuamtuam omte limtakin ah lomkhawm in ah, thu kikalsuan khop theih nading cih lunggulhna tua teng i pha dia khin cin. En tuni Sia Lian Bawi in ah moderator hong sem in ci ahih ciang ai le, i tuni in ah moderator hong sem ve ning in ci in ah, tuni ah i ZIUS talk show sungah i holim ding thu kong telkhiat pen a masa in ah, a thu in ah, thu lian ci ni in ah, ai kei le thu thupi thum le li in ah khen ni in, khatna tu laitak hot topics maw, a nihna opinion ci ni in ah, a thumna Zomite thu, Zomite news, tua bangin ah khen ni in ah, hot topic sungah kong na tel in ah, tu le mahmah in ah piang ahi i theihsa mah bangin Iran le US gam te kikal, tuate kikal thu bang thu taktak ahi hiam ci social media tampi tak kigelh, international media zong tampi tak kigelh in, ahi hang tawm khat detail zaw deuh ei numei naupang tangpi tangta theih cian ding in ah, a thupiang khat hilhcianna ahi zongin, tate ama muhna hong gen ding in ah Sia Sian Pu na cial ing in, tua khit ciang in Asia lamah i lunglut le tu laitak a pro democracy movement khat ahi Hong Kong le China tawh kisai mah tawh, tua tawh kisai vai zong bang thu taktak hi hiam, thutak pen thu le zak sang in ah thutak research a na bawl le follow up a na bawl Sia Dong No hong kihel thei in amah Pu Dong No cial ni in. Tua khit ciangin ah tu laitak US gam a dingin ah i lunglut mahmah hi President impeachment mah tawh, muhdan tuamtuam zong kigen in, social media tuamtuam ah zong kigelh ngeingai sam in ah, ahi zongin a thu taktak bang hiam cih a kim in ahi kei zongin tomkim cingin ah hong hilhcian dingin ah Doctor Do Khup na cial ing in ah, tua khit ciangin ah tu laitak Kawlgam vai ah, Kawlgam lamah kihei phei le hang, Yakhain vai ahi zongin, tua khit ciang mualtung mite ahi zongin, Kawlgam politics tawh kisai kikupna tua khat zong hun khat nei ni in, a thu a mong ken hong lik ning in. Tua khit ciangin ah US Talk Show a cih mah bangin tulaitak maban te tawh, tulaitak bang dinmun a om a, maban bang teng nei hiam cih tua teng tuni hong telkhia ing in ah. In pan pah samsam ni in, tuni hong en a kuamah peuhte tungah lungdam hong ci khol ning in. In tulaitak a thupiang tawh hot topics tawh kisai a bang ciang om hiam mata, hih tom i hun tawh mai ciang a tom kim ciang a hong gen ding le ama muhna hong gen ding in ah, Sia Sian Pu a cial i pah ding hi. Sia Sian Pu, nang hun nong la thei ding hia? Ei, lungdam ei le. Ina, i kikup ding ahi zongin ah, i theihsa tek bel hi ina, tua i teh kei zong tampi gen beh ding bel thei tuan keng ahi ina, i muhna lo mate. In tua i teh tawm khat, a huampi in khat le nih tua hong gen ding hi phot ning ina, tua khit ciang ah, kikup nopte om la le long, om le mate dam zop ding ci zong ina. I theihsa cian mah bangin ah, tu diak ah, diak diak Iran gam tawh kibuai mahmah ina, January kha ni 3 ni ina, mate 2020 ni, Iran galkap ci mawk ni ina, Iran kumpi tulaitak a, a kah kumpi galkap, mangpipa hi ci diam maw. Ina tua Soleimani ci mawk ni ina, Qasem Soleimani a ci uh. In tua amah galkapte ina, US galkapte ina Donald Trump i thupiakna tawh hong thahsakna tawh kizui ina, tawh kizui in ci ni maw. Ina, amau gam hih Middle East pen hong lok mahmah bek tham lo, leitung bup hong lok ina, bek tham lo ina, hih America sung mahmah a zong, mapang khawm, belpawl khawm, a diak ina a sem khawm ahi, America kumpi sunga mate, Republican le Democrat sunga zong pen, bangci ni a, kiso nai ci ni maw. Ina tampi tak om um ngei ngai ina. In tua tawh kisai ina, muhdan a tuamtuam zong om ina, ahi zong ina, i US kumpi ahi Donald Trump in bel hong sem giapgiap lel in maw. Ina, i Democratic lamte ina a muhna tuamtuam ahi zong ina, tua bangin ci ina, sep ding kilawm nai lo hi, ahih kei leh phalna om lo ina, theihsakna om lo pi ina sem cih bang ina a tuamtuam genna om sam mah na ve ina, ahi zong ina aman ah, ama hi, kitangsapna tawh mate, kitangsap a sakna tawh kizui ina, tua America te hi nasep khawmpihte, Iraq sunga maw, Iraq kim a ci ni ina, tua Middle East sunga tua khat hong sihna ahi zong, tua ciang a embassy, US embassy pen, bangci ni a, na tungtawn a maw tawh, in tua lawmpa in hong sem giap suak ina, hih tawh kisai in pen amau, hih Middle East sung bek tham lo ina Iran te mahmah a buai hi ina, tuni bang ci leh, zani le tuni bang hi leh, lungphona, mipi in lungphona nei kik ina, a diakdiak ina vanleng mate, na vanleng a kapkhiatna tawh, a diak ina, na tua vanleng sunga, mipi vanleng sunga om, a lang kim pen Iran te mah hi ina, a lang pen Canada cih bang a gam tuamtuam pan a, mite, a vanleng a kapkhiatna dungzui ina, buaina so ina, mipi tu laitak ina lungphona ci diam a mate, sanda piahna a so mahmah laitak ahih man ina, hih tungtawn in pen thu lamdang khat peuh bel hong piang kha ding hi ci ina lametna om ina, a beisa ahih leh, tu laitak a Iran kumpi, Iran galkap kumpi ci ni maw. Hih Obama te hun lai in amau pen na ki uitui uh ina, na khem, bangci dia, na zolbawl uh ci ni, pan a na zolbawl uh ina, sum le pai tawh zong tampi pia ina, Iran te hi nuclear bawl nawn loh nading, a bawlna hong khiap nading ahi zong maw tawh, in tua ngaihsutna ahih kei leh kithukimna tak uh nei ina, ahi zong ina Donald Trump hong kah ciang ina 2015 ina tua kithukimnate pen hi thei lo hi, galte pen a sep loh nading a en sum le piak zaw cih mawk pen hi thei kei ci ina, 2015 ina Iran nuclear deal a ci uh tua pan ina America hong paikhia ina tua thukimna pan ina, hong dokkhia ci ni maw, tua thukimna te hong dokkhia ina tua kipan pen, vaibuai tampi a sung thu, Middle East sung tua ciang ina hih Iran gam mahmah sung zong tampi vaibuaina om bek tham lo ina, hih America kumpi makai sungah zong le Republican sung zong tampi buai ciang hi ina, a huampi in mate tuni pen, kikupna dan ahih teh tua zah ci phot ni. Hong na mai Sia Sian Pu. I numei naupang in thumna piang ding hi ci hi ven. Piang in na om hia le? Ina galpi thumna bel, keimah mi a muhna bel, America diakdiak ah, ama America tungah kingai ina Republican le Democratic mate, bang ia check and balance ina power balance, a balance ding, a lek kim ding om ahih man ina piang lo ding hi. ci-in ah kei bangin a tomin maw piang lo ding hi. Bang hang hiam cih leh hih Republican ten ah tu laitak kumpi sem in ah hong sep uh, amau sep theihna pawlkhat hong sep hang un ah a nung pan ah, a tung pan ah, a nuai pan ah a luai ci diam maw. In ah a hat lua lo, hong leng suak lian lo na diam mate. A gih hong kaisuk ding ci ni. In ah a langkhat ah om veve. Tua ahih manin America i democratic system a hoihzia pen khat in ah power hong zat luat ciangin ah a balance theihna dingin ah a langkhat ah a lek ding mate. Democrat ten ah makai a sep laitakin zong Republican ten ah hong kaisuk kik thei. In tun zong pen Republican ten ah deihtaka hong paisuak thei loh na ding uh mate. In ah House Democrat in ah hong kai kik leuleu, a nung pan a khau tawh mate, hong nung kai kik leuleu ci bang hi teh pen hih tungtawnin pen galpi thumna piang lo ding hi. Photphot ah galpi thumna piang lo ding ahi zongin ah kilamdanna tampi tak, revolution ahih kei leh kikhelna tampi tak pen America gam sung ahi zongin ah, tua Iran sung ahi zongin ah, a diakdiak in ah kha lamah kei Pasian nasem ka hihna khat tawh Pasian thu sungah mate revival pi khat pen a sawt lo hong om ding hi ci-in ah lamen ngei, tua ka thu in ah hi. Nuam a ngei, tua zong nang nong kihel i lungdam, a kithupina khat hi hen la, biakna lam siate i view. En, thupi mah e, President Trump in a gen a, denan a gen, President Obama hun lai in ah Iran te nuclear a bawl loh ding mate, tua lai in ah a zol bawl US dollar billion 150 cash tawh hi leh billion 1 val bang na piak ci-in, tua khat zong bel thu lamdangpi khat suak in, hih tawh kisai tampi tak holim thei suak hangin galpi thumna zong piang lo ding hi ci, a te lam panin a muhna om. En tua tawh kisai. Ni sungah ko Zomi Innkuan USA lam panin a ka muan mahmah uh ED ka cih uh, ya, Pu Suanpi zong om in. Zomi Innkuan USA lam panin a hih bang tawh kisai in a sandan cih bang om hiam aw? Lungdam ei le, USA ci kei zaw ni in maw. Zong ei sang. Mimal personal view ci ni. In na bel amah tangthu a om khat, na khempeuh bel a tangthu a om hi in Iran US relationship ci di a relation pen a beisa 1953 kum pek in ah, CIA te backup tawh Iran kumpi maw. Mosaddegh a cih pen CIA te backup amau American ten ana tua khit teh, 79 kum in ah Iran Revolution, Iran tawlanzi ci di a, tua hong piang hi teng pan in ah, Ayatollah Khomeini a cih American ci ni, American a deih lo, anti American a cih khat hong kah, tua pan a, a hong piangpiang ci ni, a crisis tuamtuam hong piang to. In tuate a tangthu a om. Ai, kei gen uh lian a viewpoint ah. Lam khat in ah, thuman dan, a just le fairness en kik leuleu le hang. Ai kei le human right lam in en. US President Trump in tu laitakin ah kei president ka sep sung khempeuh mah Iran in nuclear galvan lo ding hi ci-in ah a cih dan lam khat panin ah en kik le hang, US te i gal ahi, i human right ai kei le fair na mi khempeuh tan kikimna lam in en le hang, a US te khawng in zong nei veve in amau bang hang nei thei lo hiam cih question khat, dot ut phial khat bel om maw. Ahi hangin ah tua bel a len di mihing tungah terrorist te tungah galvan hoih a tun ding a lauhuaina hi. Tu in tua khat in ah US kumpite tua Iran gam pen khatna ah kei bangin nuclear nei tektek, ai kei le nuclear bawl ding a kilau tektek bang hangin ah a target lian pen bang hi ding hiam ci, kei mimal tungtat, kei mimal khat man US in ah Iran petroleum thautu a tam neih pawl OPEC a dingin ah ci ni. In tua ciangin ah American om veve dingin kei bangin mu in tu tunga a vai ah zong maw. In bang hang a tua gen ka hiam cih leh North Korea te in ah bangmah lei sung sung hang a om loh hang nuclear galvan nei in nuclear te pen kido lo in, kikap lo in, kibang khat, tua dan pi a kihi lo in, bang hang Iran kihi hiam cih khat, ngaihsutna question khat ah. Hih tengah pen US gam in pen Iran te a ding, Iran gam a dona hang le Iran te a tawhnawina hangin ah, amau i mimal a ding, ahih kei leh amau gam a dingin benefit om ding hi ci. Bang hang hiam cih leh American te i President Bush te ka lai in ah, Iran, Iraq, Saddam Hussein in ah mass destruction ni maw, in MDW maw, tua pen nei hi ci. I ci ai ve, a hang a taktak ciangun tua teti a thau a tha di pen a mu hi a ci zong om sam nan, a mu lo hi a ci zong om veve. I clear tuan lo om, Iraq in pen tua thau galvan nei lo hi ci khat zong om veve. A hang in ah a thuguk ma pen Iraq ah pen thau man in ah OPEC supplier ci ni. Tua om ahih man a i US te i gam benefit ding a om man a zong bang hang US te pen Middle East hizah a lunglut hiam cih khat tua ta kei muhna maw. Tua khat hang in ah, lam khat pan in ah a nuclear issue lian i le hang bang hang in ah Korea kidop bawl lai hiam, North Korea pen. Hi, ahi cih khat a question om thei te, a neu hang hi lo dingin a kei bangin a um zaw ing cih khat tua kei tungtat ciat ci ni. Dam e le. Cian ei, Pu Suan. Amang ei, tawh kisai, bang hangin a US in nuclear bomb nei thei a, a dangte nei thei lo cih leh, den a Sia Sian Pu in a gen mah tawh, US a hih ciang a US a gum bel hi sam khang in a. En US te i thu vai a khut sung nuclear bomb, President khut sung nuclear bomb kap theihna, thuneihna a neih hang, US gam pen human rights le democracy takpi tawh kalsuan ahih manin a, thu le la vaihawmna ah a khinkhai thei, a lang a lang nei. A gamdang khat peuh in a, na nasepna uh hoih kei hi, hoih hi ci a gen ma a, US gam sung ma a political party lianpi nih kikal a na kisem ahih manin tua manin a muanhuai, suanhuai zaw tham bek, lei an nuai ci ni in a, gam tuamtuamte lakah Pasian a ci ding hi a, Pasian thuneihna vantung gam ahi lo, leitung thu kivaipuak zia sungah US i kivaipuak zia pen thumanna le diktatna thu kikalsuan hi ci takin thei ni. En kha le i thu sau samsam in a tuni talk show pen minute 45 sunga hi phot hang. En i topic khat pai to samsam ni mah tawh. En tuni topics a nihna kong te Asia gama minthang mahmah tuni na a nunung pen ci ni in a, Taiwan zan le zan a election tengah a om ding suak in. En tua ma a thupiang pen Hong Kong ah thupiang khat om in tua tawh kisai tampi takin zong lunglut hang in. En i kim a pam le yakin Kawl khawng zong om bek tham lo in a mai mun ah democratic force te gualzawhna om theih nading a hih nasepna pen lawhcinna khat om thei suak ahih ciangin a hih thu tawh kisai Zomite a dingin a theihhuai thu le tulaitakin bang thu taktak piang a mailam hun ah bang om thei ding ci a muhna hong gen dingin a, hun a cial ing in Pu Dong No nang hun nong lak ding ning ei. Ai ve, lungdam ei Pu Go Sawm. Hih vai kei zong ka lunggulh mahmah in a phaden youth development ah ka training, basic training democracy te pawl ka nak example hoih mahmah ka na et papa uh hi. Hiang kamsiatna tawh i hun tawm pian in ei hi arrangement ken dih zan maw, hiang ka phawk teng hong gen sung ning in a hi tuni deuh, tuni zan i ci ding maw, Taiwan a election hi Democratic Progressive Party maw, noptaka a zawhna pen hi Hong Kong hang zong pa hi kici thei maw. Tsai Ing-wen a president nu bang pen a rating a keke hi in hi Hong Kong protest vai om Taiwan te na China Communist Party tung a lung nuam muang lo semsem uh. Tua le one country two system pen muang lo semsem in Taiwan pen amau lo gam khat galkap nei ding, palik nei ding. China tawh bangmah kisai ci pen amau i Taiwan mite a tamzaw i deihna kimu khia maw. In tua pen a dia lungdam hoih mahmah khat tua democracy a deihdeih hi maw. In tua Hong Kong vai tawm cu a background ka leng. Amau pen 1997 tu, 1997 kum a amau British, baya UK te tung pan amau independence ci mai ni maw, pian a ngah China tung handover kik cin, China tung government tung Hong Kong kiap kik ahi te hang amau 50 sung maw, tul 97 pan tua 2047 maw, in tua amau kum 50 sung pen autonomous a nei uh maw, ahih kei leh one country two system ci uh maw, amau i basic law a. In China nuai a om ding, a yang amau democratic rule of law te, capitalism amau kem suak ding. China kumpi Beijing in direct a sai lo ding ci. Amau i agreement le a basic law a om. Ina yang bang hong piang to hiam cih leh hih ma deuh a hong piang pen 2014 kim. Tua ma zong a piang om in a thupi deuh in 2014 kim ina amau China in khatvei na election process na hong kaisak uh maw. Tua pen bang hiam cih leh amau CEO cin i president dante maw, in amau i executive lam a chief, a US bang na a president te uh. Tuate a tel uh ciang nomination process ah China ten pre-screen maw, China te i date te pen kihel thei. A yang a vote ciang bel Hong Kong resident ten vote. Tua pen amau lungkim vet lo in ni 79 sung protest om maw, lungphona om ina, sang naupangte makaihna tawh protest om. Tua pen a background khat hi ina. In tuna paito leng 2019 kim a bang om hiam cih leh, 2018 kim a extradition bill cina Taiwan a Hong Kong a a kiman khat pen a serious le a crime pen a lauhuai lua ahih leh China a puak ding uh, mainland China a puak ding uh ci bill hi ina, extradition bill i thugenpi pen Hong Kong a kiman khat pen Hong Kong kumpi in a zawh kei leh China a puak ding. Ci hi in tua pen, tua in Hong Kong mipite lausak mahmah, a phadiak a sang naupangte a kipan mi khempeuh in lau tua. Ci leh amau hih pen, hih Hong Kong ina i government system pen US dan mah amau nam thum om maw, executive om, lawmaking om maw, in tua ciangin judiciary system om, court system om. In tua pen 100% amau le amau a ki-uk ding lai a, tun a crime a serious ciangin a China kipuak ding hi leh i tua pen lauhuai mahmah. In bang hang hiam cih leh Chinese Communist government amau a lang a om mawhte pen crime a serious mahmah tawh hong kiu ziau ding uh, hong taya hong soi ziau ding uh. Tua pen ka Beijing lamah, mainland China lamah hong puak leh hih fairness, justice hong om nawn lo ding. Tua mite lau mahmah i ciang vua amau tua pen a protest na, tua summer sung tina ki protest mah. Million 1, million 2 ciang banga mi na lam, min Father Days banga mi, a million a mi, min protest lampi a, lampi tunga protest pai uh maw. In tua hi na mipi khempeuh in tua lau. In tua ciang amau summer sung pen sang naupangte off ina, sang kihong kik le hong dam lel inte, hong hoih lel inte ci le sang naupangte suk semsem maw, sang kihon khit ciang zong September ciang maw summer kihong ina, sang kipan kik in tua tengah amau sang naupangte khawl tuan lo. China government ina amau i anniversary hi October ni 1 ni ina amau i kum 70 a cinna anniversary a bangmah kuamah tua tengah bel hoih takin China government thu hilh inte Hong Kong sang government te ci le tua ni mahmah a zong Hong Kong ah China te mainland te dan khong kihal maw. Ciangin Hong Kong te i muh pakin tu ciangciang a piang dan ina amau khawl pak lo ding uh, democracy a ngah deuh uh maw. A tungin bel extradition bill hi in nung deuh ina mi a suk luat ciangin a makai nun zong tua extradition bill a cih pen, bill a cih pen a man la heta maw, ei pau le agenda suak ve. Kikum zong kikum nawn lo ding hi pen a si hita ci. A hiang tua sung teng mi a hehna sang luai ciang amau five demands in a tuamtuam maw ina full democracy deih ci ta pawl a kipan tua ciang a kiman khempeuh pen thong a khe nawn lo ding, sak ding ci ta pawl a kipan om toto ci ni ina. Tunai a thupiang maw in tua tu cia tu ta ciang na sa lo in US lam pan a hoih mahmah US Congress piang a piang pha lo thu maw Hong Kong Freedom Act yam khat ci ina tua Hong Kong amau status a piak pen uh financial center a i ciang maw Asia tua piak pen uh amau kum khat ta review ding a ci pen uh Republican a tung a nuai ah 100% phial a tua dan law pass om ngei men lo US a langlang a kikai kai kai den uh den a Iran vai ci dan a maw Hong Kong vai ah US te sentiment, US te i mu, US te happy na pen i Congress sung mahmah i Republican i Democrat sungah a 100% in happy uh maw democracy vai ciang tua pen ei a dia zong a lungdam huai buai ciang phatin Hong Kong te din a lungdam huai buai pen a tu a thu a facts te bang te zong thu khat in ei Zomi ten hi tangah lesson i learn thei ding maw hi tangah pan pilna i lak thei ding ka mu pen bang hiam ci le in tun Hong Kong khawng pan gam hau mahmah gam pil mahmah in sum deih mahmah te sen sem han jam mahmah te rule of law a nawngkai lian le economic pen number 2 a koih ina politics pen number 1 a koih thei uh. A minthang tuamtuamte a paina uh ve concert hong bawlna uh tua sung tuate pai zuahzuah khol lo sang naupangte tua tawh buai man lo. Tua i gen nop pen bem cile mi khat picing khat pen gam tawh a buai mahmah uh ciang amau na dang teng na dang teng hemkhia uh tua gam thupina rule of law vai pen number 1 a priority a koih maw in tua pen hoih mahmah tua last banga election a maw local election bangin Hong Kong te 70% bal in vote democracy deihte 90% in mun ngah maw tua district election hi lo sa men, ei pau la House a kitelna dan pian hi ding maw. A yang Hong Kong mipite in a deihna uh kumpi tung a lakna maw. Ei Zomite tawh ka te mahmah kha veve maw. In, bang hiam cih leh, i US banga tungte tawh kitel ciang Hong Kong te muhna zah a lang bang i khangnote in mu thei le kikhangto mahmah ding, amau muh zah i mu kei zong maw. Gentehna bang election, Zomi Innkuan election a khia sang Myanmar Idol khawng a vote khia tam zawk le pen i Zomi Innkuan pen a dahhuai mahmah cina local makaite in maw. Tua a dahhuai lam i theih kei lo, a thei lo makaite pen a dahhuai semsem hi lai maw. Tua kong gen ciang na heh khak uh le pen a dah lai ding. Ci dan in mu ing maw. Lungdam ei, hong sau pian dektak in a. Zang nop ei Pu Dong Nop. In, tam i gen beh ma in a online Facebook pan a hi ZIUS Talk Show live a kikha hi in a, tua mun a, a line tawm khat hat lo cin, pawlkhat mah line hat lo ci a hong gente i line a hat lo zong hi thei ko. Hih pan a kong khahna pan uh a hat lo zong hi thei maw. Mailam mun a line a hat zaw dingin hong hanciam nung ci tua khat hong ngen nung in, tua khit ciang siang zo tak kei ci mata comments te a siang zo semsem in ding zong a kik ciangin hong hanciam nung in tuni pen i patcilna ahih ciangin tua ciang zong lungkimhuai sa, photsa ung. In tua Hong Kong tawh kisai a in a, a dang a kum thei ding kong a in a, i dena Pu Dong No gen one country two system a kizatna pan in a, tua gam pan in a, mun dang ah mataw, Sen gam, Kawlte pau le pi mate, ai kei le PG, ai kei le mainland ah tua thu extradition bill mate, ai kei le thu puak thei ding cih tua tungtawn a lungkim lohna tawh kipan in tu na nung a hong khupna ah ei mi sungah thangpiak pen bel rule of law mate, rule of law ding in a khangnote in a kin US gam sungah om Zomite a diakin khangthakte in mate, hih ci bangin a gam le minam vai le khua le tui vai lianpi om ciangin a, a dang, bang ci dia i veina i ukna tuamtuamte sangin a i khua i tui te kim zo ni cih thapiakna in mu ing in a, lungkimhuai le thangahhuai sa ing in. Tuni lim sungah ka tutpih lawm le gualte sung hih Hong Kong thu tawh kisai comments khat peuh ah zong kumpih nop a om ing hia? I nei hia lawmte, ma mipi mai le tangpi numei naupang in theihuai i sak. Ai ve, om kei le, lungdam hang e. Hih tawh kisai in a, bangbang ai zong, Pu Dong No tungah hong dong kik seisai ning in a. Note a ding in a mata, ama university student vive a million a sim in a Hong Kong lamah, Hong Kong ah hih a vaihawmna uh extradition bill tua pen kilakhia khin zo ci ve cin mataw, tua bill pen kilakhia khin zo ci leng. A tom gen le hang tua i Kawlte pau le sandahpiana pen a lawhcing ci leng a kici thei ding. A lawhcing suak maw, a lawhcing suak mah tua tung lian a maw. A lawhcing in a taktak a amau Hong Kong in democracy ngah nading hi lo in a, tu in democracy ngah khin in ahi zongin democracy ngahna panin tawh kik ding in a amau i thukhenna zumpi pen democracy gam ahi lo mainland China mate tua tengah a tun kik ding tawh kisai thusunna e kei le thu kibawl sawm in tua kilang pan ciang nangawn pen hih zahta kitom uh ahih leh mate i gam le lei a dingin suahtakna hi zongin democracy a ding pen ei bangmah a ngah nai lote a dingin a kipathuai hi cih lamin a thapiakna lamin a nei ni in lungdam ci ni mate. Ai ve. Ai ve, nuam ing ei. Tuni hong en pen live talk show hi mah ve, topic khat ve hong gen kik ning in a masa in a Iran le US vai hi in tua a nihna China vai hi in a tun a thumna ah US gam lam le i Kawlgam vai gam ah zong i lunglutpih Zomite in a mataw social media sungah zong i kum giapgiap ahi a tamzaw in a diakin ko Tulsa omte bangin bel President Trump cihpih ngam liang kai ve vua. En tua bang hi mawk in, tua thusuak zong tampi lawhcing ding cihna maw. En ahi zongin numei a pang social media kei banga thu kician a tel lo tampi tak om ding ahi ciang tawh kisai in a thu la a ning a tawng dongin thei hi cia ka muan mah. Doctor Khum hong kihel thei in nakpi takin lungdam hang in. Aman hih thu tawh kisai a thei huai kilawm a sak teng a thu a bulbak in hong sutsak hen la tawh ciang ama muhna a tom kim cingin en dingin a Doctor Do Khup a cial hi. Khup hun hong la dih o. Hello? Kizai hia? Pu Khup, lungdam peuhmah ei. A masa in ah i moderator Pu tungah lungdam, tua khit ciangin ah Pu Joseph Lian Bawi tungah zong talk show host nong patkhiat bel lungdam in ah nong makaih maw. Tua in i di puai zong lawm le gualte tawh tuni in ah i bang hun nuam phat i ngah in, online panin a hong ente tungah zong masa in ah tang ing. Tua hi in ah a tamzaw ding a moderator pu i cih dan mah bangin ah hih vai pen mi lunglut le mi kim i kan thu zong hi in, kei telna kei theihna ciang tawh tawm hong gen leng. A masa in ah US Constitution Article 2 Section 4 bang ci hiam cih leh President ahih kei leh Vice President ahih kei leh civil officer maw, kumpi nasem khatte pen bang tawh ki impeach thei ding hiam cih leh treason ci-in ah, bang ci dia, isa phauhmuh maw, naingan daw isa phauhmuh, bribery ci-in ah, gawtguk nekna le high crime ci-in ah, bang ci dia, pilmuh a liante, misdemeanor ci-in ah, pilmuh, khelhna a lian khol lo ci mai leng, tua teng tawh kilakhia thei ci hi. Tua hi in ah i sadan mai in ah US ki-ukna tawmcik en kik pak leng, US a pen a government ah three branch of government ci, tua i theihsa mah in ah hiang thum hi ci, ci in ah hiang khatna executive ci in ah tua pen president in ah a makaih hi in ah president i a meng. Tua khit ciangin ah legislative in ah lawmaker, upadi lam a bawl teng ci in ah tua pen Congress hi in ah, tua khit ciangin ah judiciary ci in ah tua pen court lam thukhen zumte hi in ah, tua in ah tua pen President Trump pen a impeach ding, a impeach vai maw. Tua vai hi in ah tua pen kua impeach hiam ding a i cih dan in ah lawmaker te in ah, Congress i lawmaker te hi. Tua in ah lawmaker ah nam nih om leuleu in ah a thet lotdaw le au lotdaw, inn tung le inn nuai ci mai leng suak lo ding maw in. A thet lotdaw ah pen senator 100 om, pine khat pan in ah nih ta hi, in ah pine 50 om, mi 100 om. Tua khit ciangin ah lotdaw pen district zui hi in, in ah tu laitak US ah district pen 435 in ah, a state liante in ah district tam nei, gente bang in ah California bang 50 bang in ah amau Congress House, au lotdaw pen 50 bang a nei hi pah, tua hi in ah tua pen 435 ci dan hi in ah, tua au lotdaw, a thet lotdaw te om in ah, tuate hi in ah, tua hi in ah au lotdaw i cih House of Representative te pen tu laitak a tamzaw pen Democrat te hi in ah, US a pen party tampi tak a om hang in ah party nih bek a thahat in ah, Democrat le Republican ci in ah tua kithei two party system ci in ah kingaihsun ziau hi. Tua in ah tu lai House of lotdaw a pen Democrat te a tamzaw hi in ah, Senate a pen Republican te a tamzaw hi in ah, President pen Republican President a sep laitak hi. Tua khit ciangin ah Supreme Court pen amau party ci dan om lo in ah, a thu dan in ah party min kivawh thei lo in ah, conservative kei le liberal ci dan in ah a lawh nuam ding in ah kilo hi. Tua hi in ah House of Representative 410 in ah, 230, amau a tam nading in ah a kisam pen 18 kisam. Tua hi in ah, tua pen House of Representative te in ah impeach khin. Nam nih tawh impeach. Khatna bang hiam cih abuse of power, i thuneihna khengval a zatna. Nihna obstruction of Congress, Congress te i nasepna hong khak cih tawh. Tua in ah abuse of power cih in ah amau pen bang hiam cih leh Trump in ah Ukraine kumpipa tu laitak in ah, a beisa hun in ah Vice President a sem ahi Joe Biden tu laitak in ah Trump tawh a kilem ding Amah zong Democratic candidate mi 25 khawng hiam aw, tua lak pan a kidem toto teng lak amah zong a popular pen khat a pa in a, tua zong amah zong a nominee zong a hi sam lo. Tua hi in a, tom gen leng Trump i a langkhat ding ahi thei khat ci mai leng maw. Tua khat pen President Trump in a, a beisa hun a Joe Biden President a sep lai a, Ukraine a zin a lam khawng bang khawng teng a, a nasepna van ding pen a tapa zong va sawl in a, semsak in a, a tapa in zong sum tampi tak sang ci mai leng. Tua vai tawh kisai pen bangci dia, bang ciang mawhna, ahih kei leh sepkhialna bang om maw cih vai khat peuhpeuh a kan ding in a Trump in a, a sawl pen, tua pen a langkhat, upadi a ya in a ci mai leng, a galte ding, a galte i thu khat mate a thanemna ahih kei leh vai khat pen gamdang kumpi khat kiangah sawl maw, a kan dingah sawl hi in a, gamdang thunei kumpi khat tua lai-ah, siang gen leng va tokai bang ci mai phial ding hiam aw. Tua khat a va sawl hi in a, tua pen, bangci dia, tua ciang thuneihna pen President hi ci, tua hi mai maw. Tom gen leng tua khat. Tua khit ciang ni Congress i cih obstruction of justice hi lo maw. Obstruction of justice i cih pen i khat peuhpeuh tawh a kituak lo a, a khaktan ci in a. Tua pen obstruction of Congress hi in a, tua a kilamdanna zong pen a om ci mai. Obstruction of justice tua zong bel Congress te in a zong tua tawh mawhbawl nuam in, ahi zong tua leu zong executive zong thuneihna om, Congress i thuneihna zong om in a, tua pen court kitun in a, court in a songphiat ding cih dan in, tua pen outlaw te in a, tua pen court ah va tun nawn lo. Tua in a obstruction of Congress tawh na impeach, amau impeach bang hiam cih leh, executive branch in a, tua president branch in a, a kisam thu le la teng khempeuh pen huihul maw, hong pe nuam lo hi. Tua ahih manin a Congress te i nasepna pen hong khaktan hi ci, tua nam nih tawh hi. In a, ding a i cih Congress, outlaw te in a impeach nading pen a tamzaw 208 kisam ziau hi. In a, tua lak pan in a Democrat 230 in a, a impeach ding a vote. Tua a masa pen maw, abuse of power pen. In a Republican khempeuh 110 le Democrat nih in a 197 in a vote lo. Tua khit ciang obstruction of Congress zong 229 in a, impeach ding in a vote, 198 in a, tan in a tua pen, President Trump pen outlaw te in a House of Representative in a a impeach dan suak hi. Tua hi in a tua a impeach pen deng i dan mah amau a tung le a nuai, a lotdaw le outlawdaw om mai ciang a, tua a impeach ziau le pen, tua pen President pen ki remove nai lo. In a tua outlawdaw in a deng a thet, outlawdaw in a impeach khit ciangin a thet lotdaw ah ding mawte amau i a impeach na article of impeachment cih pen puak ding cih dan hi. In a tua khit ciangin a Senate te in a thu sit ding in, aw, outlawdaw te i cihna man mah ei, khial mah ei ci a ahih leh tua pen convict kici in a, tua dan a convict le President Trump pen office panin a ki remove ding, President ahihna panin a kikhawlsak ding, court khawng tun kul nawn lo. Ahih kei leh Senate te in a acquittal, acquit, mate mawh lo hi ci a, thu a piak le zong pen, President Trump pen President semsuak ding cih dan hi. Tua in a tu laitak Congress deng a outlawdaw te in a articles of impeachment i cih a impeachment lai pen, Senate puak nai lo in a, a kibuai laitak hi in a, maikal bang a puak kha ding cih, mate tom ngen vak leng. Amau bang ci dia, Senate te in a in a thu bawl ding hiam cih khat le khat a bang ci dia power ki tak hi. Tua in a, Senate gen leuleu leng 100 om. Pine khat panin a ta om. Tua in a tu laitak pen Republican Senator pen 53, Democrat pen 45 om. In a Independent pen nih hi in a, Maine panin a Senator khat le Vermont panin a Bernie Sanders maw tu laitak Democrat lam a presidential. Ahi zong tua independent ni in ah Democrat lam ah vote dek tua hi in ah a thu dan ah Democrat pen 47 hi in ah 53 tua hi in ah. Ahi zong deng a Hluttaw tawh kibat lo leuleu ah pen a tamzaw majority maw, a tamzaw bek kisam ziau. Senate in ah President Trump a remove nang pen two third a za, seh thum sua seh nih kisam in ah za lak panin ah 67 in ah a vote kul. Tua hi in ah Democrat pen 47 bek pha. Independent nih tawh kigawm ciang in ah Republican 67 bang om in ah Republican te 20 bang in ah Democrat tawh a vote kei leh tua pen President Trump pen a ki remove lo ding tua dan suak. Tua hi in deng a i cih dan ah Hluttaw pan zong Republican te in zong khat mahmah in zong a impeach na pen vote lo. Tua hi ciang a Republican te in ah zong President Trump pen khial hi ci a vote ning ci a gen tu dong om nai lo. Tua in a tamzaw in pen Senate in ah convict lo ding hi. Mate, mate. Pu Trump pen khial lo hi ci ding hi ci zong pen a kithei kholsa, a kigen khol thei bel suak pian maw. Tua hi in ah ahi zong pen a thu i cih pen a kilumlet in ah ahi zong tua pen mai kha lam ah hot topic ah hong pai ding ci mai leng. Tua hi in ah deng a i cih thukhen mangpipa Chief of Justice in ah tua in ah a man makai ding in ah Senate te in ah a ki thu dong ding in a tamzaw pen close door mate, kong khak ding in ah en zong tua a kithudot khawng zong bel kitamzak khol lo ding dan hi zong. Tua dan in a tamzaw in ah i ngaihsutna, i theihna pen President Trump pen i lakhe lo ding hi mate, a pen khial lo ding hi ci om in. Tua hi in ah hici a huampi in ah hong gen taleng zong sau diaudua pian ta in ah i theihsa dan mah a nungkum election, nungkum hi ken a nungtam election lai in ah hi Donald Trump mate, tulaitak a President Trump pen a ceih a ne mai leng nasia tak a amau teng a hong kidemdem in ah Hillary Clinton in bang ngah ding a kisa in ah President Trump in hong ngah vat pen lamdang zong kisa, amah zong lamdang a kisakna ciang om cih dan pen i theihsa dan mah hi. In tua khit ciang in ah Pu Trump zong pen amah bang ci a businessman a pai in kha in ah a ngeina politician te tawh bang lo mate, i theihsa dan a pau la hang billionaire zong hi in ah a kam cidam ci mai leng mate, ei pau dan in ah in hong pai toto in ah tua teng mah tong pai in ah i theihsa dan mah a president a kamciam ni a kipan zong news media te in ah tuni a kipan in ah impeach nading vai pen a kipan toto ding hi hang ci tawh kipan toto, tua khit ciang thu le la hong om toto in ah tua ma a thupiang FBI vai khawng piang, tua khit ciang in ah FBI pan a a lian pen pa Pu Trump in ah hong fire a mate in ah i theih President Trump pen president a sep ma zong aman business vai, management vai, khawng bang khawng bawl in ah ama a kitheihna pen you are fire a kici giat hi in ah aman pen in ah mi zong hong fire ziauziau takpi in tua teng mah tawh Democrat lamten zong mawhzon nang kum nih bang mawh zonzon in ah hong mukhe lo. Tua ciang a UK vai hong om lian ciang lamet lopi khat a nate amau zong bang ci dia a pha hong kisa pak in ah bang le bang le ci lian ta mate, tua ciang lamten zong thu hong bawl in ah bang le bang le mai kum ciang pen Pu Trump pen sipuazi zong hoih mate, stock zong khangsak a tuamtuam pen hi in ah hih pa pen i liam bangsak kei le pen piang lo ding hi. Ei lam a te zong pen 25 bang kidam hang Pu Trump dem zo ding om kei cih mai pen bel kei view zong ong hi mai maw in. Tua mah zong bel ahi ding mah a zam Pu Trump pen kiphiuhkhe lo ding hi ci Democrat ten zong a sang. Ahi zongin ah impeach veve in ah ahi zong amau i muhna pan in ah ko pen constitution a zah in amau thukhunpi a zah in huan dan in a sem hi ung ci in ah lam khat panin ah nainganzi ci pen bel tua dan a kihih giapgiap mah hi. A beisa hun ah zong Clinton zong mate, President Clinton zong pen Republican te in ah na impeach khial kha in ah Democrat te zong na sa mahmah ci dan a kimeima toto hi in ah tu na pen Pu Trump hong impeach la ci dan mah hi in ah ahi bialbual maw, tua hi in ah a lang a lang pan in ah pen a om thei thu ahi zongin ah a tamzaw in ah i gen theih pen thusuak ahi lo. President Trump pen office panin ah kihemkhia lo ding hi cih pen bel za 99 bang a kigen thei dan in ah ngaihsun. Hong en phot ning ei leh lungdam ei, moderator pu. Kicing ei, Dr. Do Khup, thusuak zong ahi lo. President Trump pen a zum panin ah kihemkhia peuhmah lo ding hi cih leh a hang pen tun amah Parliament a dawlna, Kawlgam lam Parliament, ahih kei leh Senate ah vote ahih kei leh metang a khia thei, ahih kei leh Senator 100 om lakah Republican pen 53 hi in, in a zawh theih nadinga Senator 67 kisam. And Republican bekbek pen 57, Democrat pen 40 le, sorry, Republican pen 53, Democrat pen 47 bek hi hi nim ta hi ciang a zawh theih nading lampi om vet lo ci mah tawh. And te impeach ding vai, i President pu kep mah ding hiam cia a lung himawhte a dingin ah kep peuhmah lo ding hi ci dan thusuak a zong om khin hi. Ahi zongin ah a thu a la mah tawh. En hiah lawm Pu Dong No kammal ciam ni kawm panin ah by faith ahi lo, by fact in ah zong kep peuhmah lo ding hi mah tawh. En tua zong cih khat, tuni i talk show ah i thungaih a gah hi hen la. Ya, kam khat hong dong pang ning ei, bang hang ya, tuni i biakna lam pan view dingin ah Sia Sian Pung kihel thei ahi ciangin ah ama tungah dong pang ning, bang hangin ah President Trump pen i evangelical ci ding maw, biakna lam le a diakin thosa ahi zongin mah tawh, i siate mahmah ahi zongin bang hangin President Trump pen hizah tak a tha kipia a kigum ci ni maw, bang hangin hizah tan kigum mawk a hiam ci nang muhna kimcing nong gen thei pak ding hiam? Lamei, i sauna President khempeuh in pen tapidawte a dinga a sep pen mai maw. In bek tham lo na diakin ah nung deuh diaka hong khawl ahi, Obama hun lai in ah Lai Siangtho tawh kilehbulh vive mate, ei tapidawte hi i sandan tawh a kilehbulh vive hong se. Tua tungtawn in ah ei minority pemta hi hangin mate, in tua Donald Trump hong kah tak ciangin aman America First a ci mah bang, tapidaw Christmas pen i bawl kik ding hi mate, Happy Holiday panin ah Merry Christmas kici kik ding hi. Cia ama campaign promise pen aman hong tangtun takpi a cianga bek tham lo tapidawte pen aman hong pawl bawl in ah, a diakdiak in ah tampi tak in ah Pasian nasem tampi tak mate hong kaikhawm zo ahih manin ah Lai Siangtho tawh hong bulphuh aman, amah i politician ahi loh hangin ah ci ni maw, in ah Pasian nasepna khat zong a sungah om hi kha in ci in ah, tapidaw tampi hong kaikhawm man ahih manin ah mipi in ah na a beisa uh a, Obama hun lai a na a sakna le tapidawte hong kisimmawh, hong kinengniamnate tua teng pen aman gualzawhna mate tha khat a hong om kikhawm siam ahih manin ah a lamdang mahmah pen bang hiam cih leh, a beisa hun tawh kilamdanna pen Bennett-te ci mawk ni maw. In ah Hispanic te pen tampi tak in ah a beisa a zah tampi a pen President support. Tua ciangin ah ei Asia mite in ah mate, ei Asia mite in zong pen nidang tawh kibang lo in ah tampi in support in ah, ciang a biakna tawh gen leng tapidaw a diakdiak in ah evangelical te in ah deihtak in ah na mate in om ahi pen America pen bangbang i ci zong pen tapidaw a mimal i Pasian thu itna bel a tuam khat ci ni a, hangin ah tapidaw value, Christian value mate le tua lo a dangte tawh a kitehkhak ciangin ah tapidaw value a nei mah kitam ve zaw ahih manin ah tua tungtawn in ah amah hong zo a, hong zo toto suak lai ding hi. Bang hang hiam cih leh, nidang tawh kibang lo in ah party pai mahmah tektek ta uh e maw. In ah Democrat te in ah thu khat hong gen leh Republic ah nial ding cih pen saisa om e, a thu hoih phial zong mate, thu kimpih huai phial ta leh pen a party tawh hong pai zaw tektek ta uh ahih manin ah amau den ah, Doctor Khum hong gen mah bangin ah a kisawhkhakna uh mate, a kilungimnat khakna uh party tawh sukbuaina uh tam ta ahih manin ah, Republican te gen khempeuh pen Democrat te in ah bangci a nawlkhin hi mai. Tua ciangin ah Democrat te gen pen Republican ah nawlkhin ding cih tua party tek ahih manin ah a lunghimawh huai thu khat bang hi bilbel. A yang lam khat panin ah a hoih thu khat a pen bang hiam cih leh a zo kha vanglak ten pen zo suaksuak ding hi. In tua ahih manin Republican ten tulaitakin ah Senate ah mate in a tungah ci ni, Parliament tung zaw ah amau thuneihna ahih manin ah tua pen party pai ding, Trump i gen khempeuh za phial uh hangin mete, hih party pai mawk ta uh ahih ciangin ah, a hua lam le hi lem a kisai mah ahih ciangin ah, Donald Trump pen khawl lo, khawl peuhmah lo ding, kum 4 peuhmah pen takin ah Tapidaw te a dingin ah gal hong dosak lai ding hi, cih tua lungkim in ah kimkhawl ei, lungdam ei. En hih impeachment kisai, US gam i economy zong pawlkhat in ah hong sukha ding in ah, economy tampi tak hong kiasuk cih lamkhat panin lametna le lunghihmawhna om in, tuni ciang ciang a bel news in ah a genna ah economy pen kah zaw maw taw, stock market bang a sang lua mahmah ta, ama index hi sam in ah, a index bang 29,900 bang a tangthu sungah a sang pen hong suak ta. En ci pen a thu lamdang le hih president hun sungah US economy a khandan kei zong US ka tun zawh a kum tam cin ta suak in ah, tak zong a phukha ta suak in, hih president hun a economy a kah bel a mu nai lo suak bilbel mah ing in, panpihna le panpih lohna ci kei ni in, a langkhat leuleu ah, a diakin US ah a pemta ci ni in ah, immigrant te a ding a lunghihmawhna ah Democrat te a kah ciangin ah immigrant te ci ni in minority lamkhat panin ah pemtate hong gumzaw hi ci a in ah a ngaihsun zong om in, en gentehna in ah Bible Belt a kici phial zong in ah mikang tamna hi Oklahoma cih bangte pawl ah bel amau mikangte thuneihna le gamdang mi ci ding maw, immigrant ci ding maw, pemtate hong simmawhna om lian lo hangin, ahih kei leh hong thusim lohna om lian lo hangin ah hong impress lo, hong thusim lua cih bang om khol lo. En tua hi teh ei pemtate in ah hih Democrat lam panpih zang cih tampi takin sandan kinei hi mah leh, gamdang a omte a dingin ah hong theih ding ah US a tung Zomite a tamzaw in pen Republican tua President Trump pen nakpi takin support in ah, gum vilvel in tua khat zong bel pemtate lak a dingin ah thu lamdangpi khat bel i bilbel maw. En tua khat news le opinion dan khat in ah, ahih kei leh thu thak dan in ah gen ni in. En hih topic tawh kisai in ah Dr. Do Khup dong kik ning ka cih leh aman a final ama opinion zong gen khin, a thu zong gen khin in ah, kia peuhmah lo ding hi ci hi in ah, Congress panin ah article pass sa uh thu nih pen mah latest news ah maikal sungin ah Senate ah ka puak ding hi ci, Speaker Nancy Pelosi in gen in ah maikal hong puak leh lamkhat panin ah a excite huai ci ding hi a, a ngak huai thutthak khat bel hi in cin, ahi zongin i theihsa mah bangin ah kiginna omsa mah bangin ah pass lo ding cih i theihsa hi ciang pawlkhat in bel Congress panin ah impeachment article a kipass tak ciangin ah President Trump pen ki-impeach khin hi cia a na tuat zong a ngaihsun zong om in, hi nai lo. En a lang in sam lai ci ni maw, a zum bang ahih leh zumpi khat in sam lai in tua tengah a kizawh ciang bekin ah a ki-impeach thei pan suak in. En a thu khat leuleu ah, hih impeachment process ahih kei leh bill ahih kei leh article ahih man un ah politics naingan zi lamah tampi tak supna om ding hi ci a lamet zah khat un, gamlah buaipih President pa mahmah zong tampi tak buai lawh bek tham, tampi takin lunghiang nei zawh kha ding hi ci Democrat lamte i lametna hi in, a hiang tuni ciang survey tuamtuam a kibawlna ah bel en President mahmah pen i ki-impeach ahih manin ah a kik ciangin ah teelhuai nawn lo hi ci lunghiang neihna a neih sangin ah thangahna le thangpaihna tawh President Trump lam a panpih nuam pen bel kitam kilawm hi ci hi a conservative viewpoint te i muhna hi in, a langkhat leuleu ah Democrat te i muhna leuleu ah hih ci President gina lo pen bel kiteelna hong om taktak ciangin ah mipite in ah vote pia nawn lo ding ahih manin 2020 election ah, mataw tukum election ciangin ah Democrat a dingin ah chance tampi om hi ci tua pen a hun le mipi tungah kinga dingin ah tua teng tawh tuni hih topic hih thulu tawh kisai i kiholimna tua ciang tawh mazial phot ni in ah, en a lina ah ci ni in, Yakhain vai ahih kei leh Kawlgam sungah mualtung mite vai ci mai ni in ah, tua le Rohingya vai tua khat thu in ah kithuzakna le hun kicinlahna tawh ko sung panin ah kuan hong kum zaw ding hiam ci tua khat kidong kha lo ka hih manin a thu a tuam kim ciang bek ding le muhna maw, facts ahi lo mate, san dan tawh ken hong lui thu khat hong pan ning in. I Yakhain ciangin a Rakhine vai ka cih ciangin a Rakhine, Arakan Army tawh kong pat ma in a Rohingya, Kawl kumpi cih dan le Bengali maw, Bengali immigrant tawh kisai in a tua tel gaw gen kul in cin tu in a mun khat a thupiang ang kibang peuhmah lo. In a thupiang mah bel Bengali i cih, Kawl kumpi in Bengali a cih, amau le amau Rohingya a kici tua minamte tung pan a hong kipan hi in a. Hih thu a saupi gen in a US a zong hih bang thu om peuhmah lo. Ci ni maw, US gam tawh lam bang ci le hang Mexican te border a nesat kantan in a hong pem tak sim uh in tampi tak hong lut thei lo, hong lut thei bak tang California bang a dil a dil. Pawlkhat sung bang Oklahoma hi Tulsa khuapi bang a zong a tam mahmah uh hi in a. Tua set zong Zomite nasepna tampi tak a zong a na sem uh hi in, illegally ci ni in a, a na teng uh, inn le lo bang zong a na nei, nei le mawtaw zong a na nei uh hi in. Ahi hang US belbel state khat le khat amau i thukhun kibang lo in Oklahoma in Bush hun lai a kipan a thukhun uh hong khauhsak tak ciang hi, a pemta, thuman lo illegal a hong pemtate a bem a om ci ni in a, a guk a omte pen in nasep theih nading a khaktan takte a munte Oklahoma sung panin a hong kihemkhia uh in Zomi tampi takin nasep i ngahna tua hang khat zong hi ci US tangthu tawh hong gen teh pak ning in a. California bang leuleu ah amau a guk a pemta in, pemta bek tham lo, a pawlcing bek tham lo in a, tu le ta a neih khit uh teh, tate zong mipil misiam le a tamzaw tampi tak bang zong law lam le thukhun lam le sitni lam khawng a na kihel in US thukhun le US dan pen a hoih mahmah khat a, US gam a piang peuhmah education kician a neihna vua le deidanna om khol lo in a, kumpi sung nangawn ah lut thei ding zah dong ding le sitni hi law firm tuamtuam ah zong om zo ahih manin thuneihna tampi tak zong na nei zo uh, pilna sang pen zong na sim zo uh. Tua hanga California bang pen ka gam uh hi ci-in a, California gam sung teng bangah Mexican te in amau i dialkhai flag nangawn suang ngam zah dongin thu nei zo uh ci ni maw. Kawlgam leuleu ah hih i Bengali a kici Rohingya te pen ei mahmah dong ko generation dongin ka thei uh a, Kawlgam dongah a ke le Mangkang hun dongah Kawlgam a na pemtak zo uh sawt lo mahmah ta in, ahi hang kei sangkah khun university kah khawng in a, hih Bengali te kicite hi ta le Kalate pen bel cikmah hun a rights kipia lo, hih teng a immigrant generation thak education sang pen kisin lo, public official zong kilasak lel cih dan a, hia lamah immigration law ci ding maw, thukhun kician om peuhmah lo ahih cianga Kala ahih nak leh sang professional education nangawn sin om lo, inn le lo nangawn neih khuan nei lo mawk uh ahi ve. Kawlgam tangthu immigration law a kiciat lohna le a taktakin bel immigration law bek a kiciat hi kei in, i theihsa mah bangin i Kawlgam pen dictatorship khut nuai a kum tampi om lua in a, dictatorship khut nuai le galkap khut nuai a om manin a, thukhun rule of law cihte gen vive ahih manin tua kikal ah corruption tawh hih i Bengali te, ahih kei leh Rohingya te pen kumpi thuneite le uliante le a diakin immigration officer te i khut pan a tampi tak pen a thuang a thuang a hong na lal khit ahi ve, kum 10 lom khit a mah tawh. Tua tengin ko minam khat hi ung, hih teng a hi ung cia thuneihna kician a deih tak uh cia minam cih dim tak a hong din nop uh leh amau i immigration status hi ta leh amau i thuneihna US gam banga a thuneihna uh citizenship khawng hong claim, hong deih tak cianga buaina hong kipan suak in, tua pen Kawl kumpi le Kawlgam in kumpi kician le thumanna tawh a makaih kumpi om lo ahih manin tua bang immigration law a om lo a, tua civil government ahih kei leh NLD kumpi hong kah tak ciang a hih buaina khempeuh a kiphukha vat hi in a. In a thu in a galkapte in a hih Rohingya vai pen 2007 kum August kha a hih Rohingya Cin tapong cipong in a palik len 30 khawng thakhat thu in a buluh sawm ahih manin tua kipan in a galkapte in a hih tapongte ahih kei leh ARSA a cihte a hepkhiat nading ahih kei leh a kap bang ci ding ia, a hepkhiat nading ci zongin amau nen i shin lei ni cin clearance operation Tua dingah a na hih uh ciangah a Kawl galkap kumpipite i ngeina dan teng mah tawh na hih kha uh. Tampi takin ah khangthakte in thei nawn ken cin. Kawl galkapte le galkap kumpi i gitloh dan le kheltat dan pen bel, kei ko generation ciangin tel mahmah ung in, kei mahmah a mimal in zong ka tuak khak tampi tak om in. Na uangtat lua mahmah uh ahih ciangah, ban gen leng, palik len 30 pen ARSA te in ah buluh cih pen, buluh ah zong hih a palik lente le kumpite in ARSA cih a kici Rohingya te na simmawh lua mahmah uh, a thuak zo na sawt lua ta ahih manin ah thuak zo nawn lo a, a na sandahpiah ahih kei leh a na phin uh, a na phin bek uh hi in. Hih Kawlgam news media te sung nangawn ah zong a suaksak uh hi. Tua ARSA te i zat a vui thau tang i cihte pen thau zong hi lo, temtawng temta vive hi in ah, tua mun a thu taktak kan khia zo lo ahih manin zong a thu taktak limtakin a pulak ding gen khia lo ahih manin ah, gen ngam lo ahih manin, amau hong pan masa ahih manin hih operation, clearance operation a kibawl hi ci-in. Na tasiate zong la tasia suak, a tasiatna tungtawnin ah a Rohingya te in zong thuak zo lo ahih ciangin ah, media te le UN fact finding mission te in a genna ah, mimal in ah lak 7 ahih kei leh teng 7 bang, Bangladesh sungah lal in a kipan hih Rohingya buaina hong piang hi cih tua khat maw. En, sama ba tua khat ah hong piangte, gen ena ina, tua Rohingya te in zong international kawi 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 in amau i biakna a pawlpih thei ding, kipawlna lianpite hi ta leh gam tuamtuamte tungtawn in ah a nunung pen ah i Arab gam kipawlnate hi ta leh Gambia mahmah in ah amau tang dingin ah ICJ kici UN khutnuai a leitung thukhen zumpi ah a khia zo dingin ah hong kalsuan ciangun ah nung deuh in ah, Kawlgam pen Gambia in ah hih Rohingya te tungtang ah a tatsiatnate uh sak theih nading mah tawh a khawl nadingin ah thu piak dingin ah thu bawl ahih kei leh ngen. En, application cin tua na ngen uh. Tua ciang pen tangthu khat hi in. Tangthu nihna ah Rakhine te vai, Rakhine te pen, Kawlgam ah i tangthu ah tampi tak gen nawn kei ni in ah, Kawlgam a lam pen bel Pyidaungsu a kici, a lam pen bel Kawlte a kici Bama tawh, Shan tawh, Kachin tawh, tua lai in ah ei pen Chin min tawh a kuan hi hang in ah, i minam li teng le a nungah a lemat a thu Karen hi ta leh Kawlte sungah, eimah, ei mualtung mite in i tuat phadiak ahi Mon le Yakhain bang zong en Kawl dan mah i tuat ahi hang, amau zong ko Pyidaungsu sungah pa hi ung ci tua teng en a tamzaw in ah a diakin, sagih mah tawh, tua teng in ah Pyidaungsu a lam in ko Yakhain te pen bel tangtawng a kipan gam le leitang a neite hi ung, kumpi a neite hi ung ci amau limtak a na gen bek, kiptak a a na tangko bek hi lo in zan diak mah in zong, Yakhain kumpi gam a kimansuah ahih kei leh, Yakhain kumpi gam a kikhahsuah zawh kum tampi cinna ci ding hi a. Nangawn zong anniversary bang nasia taka na bawl uh in tua ka ngah kik ding uh in ah, hih pen, khatna ah political process tawh hih ding, nihna ah hih theih kei leh thauvui thautang tawh hih ding cih tum a kum 10 val lai khawng a kipan na kipan uh in ah, a mite tawh a kibang mah in ah amau zong Kawlte pau le tapung zong na diang mah uh in, ahih hang a thakcilna taktak bel sawt nai peuhmah lo. Amau hih Arakan Army a kici a om ma, Arakan Army hih Yakhain tapung pen nam nih bang a om hi in ah, ahi zongin hih i ngimna kibang ahih ciangin ah Arakan Army min tawh khat in ding ni ci-in ah kigawm khawm thei uh. Kigawm khawm theih khit uh tak ciangin ah, Kachin te i huhna tawh Kachin gam ah hong kuan uh in. Hih Rohingya vai a om khit tak ciang a, amau a le amau tha le ngal a dim tak a a khol khit, thauvui thautang a khol khit, Sen kumpi huhna tampi tak a ngah khit tak uh ciang a, Yakhain gam hong tungsuk pan uh. In tua mun ah ka gen nopna a hang pen a sungah, Kawlgam tang a thu sungah Daw Aung San Suu Kyi in ah, Kawlgam ah pen bel hih lumiu hi ahi zongin bata hi piahtana om in tua teng tawh zong kibuai hi a cih pen hih Rohingya vai a om khit ciang bek a Yakhain te in mun le mual hong la suk thei panin tua pan a amau ko gam ah zong a dang, Kawlgam sunga om mualtung mi dia ken tainate mah ahi et gen deihna in te bang in ko pai o cho khuen ahi zongin hi lamte pau le federation din zawh nading un ah tua deih hi ung cih tua ngimna political goals ci ni in ah tua tawh ong diang uh in zong han mahmah lel uh ci ni maw. Han mahmah lel in, pawlkhat in bel hih Rakhine Army, Arakan Army te le bang hangin ah Rohingya te kikap lo hiam, ahih kei leh Arakan Army le Chin National Front te kikap cih khawng in amau ong paikhiatna bel Kachin gam pan a ong pai bek tham lo e, Sen kumpi panpihna zong a suak in zan diang mah news ah i muh mah bangin Bangladesh Sen kumpi tawh ki-uitui khat ahih manin ah in Arakan te in zong mun le mual zong ngah theih nading dinmun ah ong om in tua pen a huampi ah ka gen fact in ong gen i keng in. In hih Arakan te in ah tu lian ah latest ah a buaipih uh pen a mun a mual khua le tui sungah bel kikap kawikawi uh in. Hih media, social media i theihsa mah bangin kikapna khat peuh a om ciang in ah Arakan Army in bel zozo den kei hamtang. A diakin ah hih Paletwa le Maungdaw kim teng ah pen bel amau mun le mual tel zaw uh ahih manin in amau pen a khut tunglam ngah zaw uh bang ci ni a ngah zaw den kei uh in a nunung pen ah a kilunghihmawh khum ta ning in ah Arakan te i kalsuan nading ah mailam ah bangci kalsuan ding hiam ci a makaite na genna ah 2020 kum in ah Arakan Army in ah Arakan government form ding ci a ngimna a omsa in ah, kumpi in ah ko i political goal now demand mate political demand ahi federation tawh Kawlgam ah kipawlkhawm ding ci ong san zawh kei leh gam in suahtak 2020 in ah ka declare ka tangko ding a ci hi in a hang a nunung pen ah 2020 sung in ah independent declare ding ciang in ah ong kalsuan lo i kik in ah, Arakan Ocho Yi sanit khat ong phut ding hi ung cih ciang tawh tua ciang pen bel ngimna political goal khat 2020 a dingin ong nei uh. En zai khin ah, a om Zomi sungah MP khat nih tawh zong za kha ing in amau i opinion zong ka theih nop man hi in cin amau hihte i cilan pen bel Kawlgam nei ngai ite tama ten zong nakpi takin a nungzuih laitak hi in a hang pen hih Arakan te i maban le amau i political goal ong lawhcing hi leh khatna a niam pen Wate bangin ah ciang ong ngah hi leh nihna ah Ocho Khuen sangin ah a sang zaw ahi federation zah in ah mataw, federation ci kei ni confederation, sorry, confederation pen federation a sang zaw hi in ah, en federal i nget laitak district i nget laitak a min, confederation a na ngen ngen hi in ah a sawmna ah Kawl kumpi a diakin ah NLD government a diakin ah Daw Aung San Suu Kyi in ah Arakan te tawh hih ci a hat uh leh a sawt lo in politics ai ke politics lam panin ah, nih nai ai ke leh bang kimuhpih a hih thu pen a vaihawm loh phamawh ding hi. Tu laitak a Kawlgam paizia ahi a diakin ah NCA process ahi zongin NCA 2 process ahi zongin constitution drafting a 45 committee te ahi zongin ai ke leh Panglong conference pan a, hih constitution laih theih nading process ahi zongin tuate tawh a kisai hiau lo in ah, te movement pen bel, Kawl kumpi in a special in ah a di kuppih loh phamawh, a kuppih loh hong phamawh ding hi. Tua tungtawnin hong kuppih hi leh Kawlgam in a constitution tulai a gelh lai mahmah nangawn ah zong, kupai okcho khuin mahmah ai kei leh Wate dan in ah, ahi lo tua sesa confederation a phal lo a phamawh zah dong